Okay. Welcome, Believe. I will wait a little bit, go down there so we can. Okay. Good morning, good afternoon, good evening. Gua̱n ti dee yɛn thin wi̱ni ti gööl. Message mi wee kä nɛy ti naath. Welcome. To check the sound system and kulɛ lät kɛ kɔn mi liŋ yɛn a yɛn nɛy ti ci ben tɔni. Mɛn yɛ nyuɔth a wee liŋ jɛ by showing a thumbs up and please share it. Welcome, welcome. Wiaa kɛ ben. Wiaa kɛ ben. Bɛ moc kɛ 5 minutes. Wiaa kɛ ben. Ruacä bä latdɛ diɛw jɛ bi riwdun liɛŋdɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cärɛ kɛ mi ci na te lipä kɛ guɔ̱m bär. Dee try wä dee music play. Let me, I wanna jɛ math. Okay. Welcome. Malɛ, malɛ, malɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruacä mi wee kä ji̱ Gambɛla bä ɛlɔ̱ŋ. Yɛn wärä tin te kä Gambɛla. Ɛn ciɛn a liɛŋä kɛ music ni ɛlɔ̱ŋ. So ciɛn a ŋäcä mi diɛn di play wal wä kɔn kɛ liɛw. Gɔaa tɔt ciɛn bi jany ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛ gɔaa bä wä bä time bä waste trying to. Welcome, welcome. Yɛn nɛy ti ci ben tɔni, welcome, please share it. Ala mɛ bä latdɛ walɛ bi riwdun bi kɛn liɛŋdɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn nɛy ti ci ben tɔni palɛ rɔɔdun piny kɛ liɛŋdɛ ɛn bi yɛn share. Kɛ nɛ kɔn ti dɔ̱ŋ kɛ raan te hier kɛ jɛn gua̱a̱r rɔ̱ŋ waŋ mɛ gua̱a̱ latdɛ jɛ thi̱n. Kä bä jakä jakä check kɛ bi raan kulɛ wä tekɛ time kɛ bi liɛŋdɛ nhɔk yɔ. Kä dɔ̱ŋ cɛ ta̱a̱ŋ di mi di̱i̱t cɛ bi wä naŋ. Welcome, wiaa kɛ ben. Topic jɛn ca gɔr nhial thɔŋ mi. So I will talk. Bä pek nhiam diɛn bä ruac thin walɛ run bä rɔ nyɔk ruac thin nɔɔdɛ wä bä ruac dä bä kulɛ good. We can't. Okay, cia liŋ. Okay, we can't wait to hear you. Absolutely. Amɛn ɛ nakä jɛ bä. Ni bi kɔn yik ruac thin. Okay, wiaa kɛ ben. I know that when ne te nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn ɛ wä bi kɛn ɛ liŋ ɛn. Ɛn ɛ bä lat ɛ kɛn tin dak kɛ dhɔran kɔn wäri kä kɛn tin ci kɔn bi wä nhiam kɛ kɛ. Mi wä kɔn wä kɛ wä nhiam la lät kɔn, lät kɔn kɛ wä lät kɔn kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱p bi kɔn wä thin. Yɔ tëëkɛ wanɛ jɛ dee music go̱r kä YouTube. I don't know which one. Nuɛrɛ. Hey, welcome Nyarial Bek Mal. Sorry, can't even call. I'm so swamped here. But I will call you. We need to catch up. Malɛ, malɛ. Welcome. Tëë mi ca gɔr in wär gua. Anyway. I'm coming. Kɔcä mɛ lot di̱i̱t ɛmɛ jɛ. Liab around. Please, please share it. Tara mi ci ni nene. Gandi wa already. Okay. Sɛ mi ta̱a̱ kɛ running news ram wä kɛ tissue. I'll be right back. Okay, I'm back. I'm here. Okay. Okay. Ci mini jɛ yɔ bä play ni dit lɔ Nuɛr bat. Cɛ pek a dit cɛ kuany. Welcome. Well, Male. All right. All right. We're gonna go. Thank you. All right. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth lɛ moc kɛ room ɛn ɣöö bä ben kä social media ɛn cäŋ walɛ ni mɛ. Cäŋ di, cäŋ jɛ naŋ rɛw kä pay kɛl. Kä ruɔ̱n bathdɔɔri da̱ŋ rɛw wi̱diɛn. Jɛn da̱ŋ rɛw bäkɛl, I think. Yɛn iri kɔn year 2026 in ciɛ cop. Bi kɔn diaal Kuoth la tɛ lɔc, kɛ lɛr kɔn Kuoth tɛ lɔc, gua̱n yi kɔn diaal wä ci kɔn ruɔ̱n ɛmɛ cop kɛ mal. Jɛn my first video rɛy run ɛmɛ. Kä that will be also my first picture rɛy run ɛmɛ. Ti thur mi tɛ kä profile, whatever. Ɛ kɔn run da̱ŋ rɛw ti ci wä. This is me right now. Kɛ wä ni na kɛ dɔŋ. So 2026. This me. Ca la nyi ko̱r ma di̱ŋ kueth in ciötdä te nhial guamɛ. Ba la wä bä ruac kɛ kui̱. Bä ruac kɛ kui̱ organization min läni thi̱n la Nuɔri. Kui̱ organization min lätdä thi̱n. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te läni kɛɛl. Organization mi cɔal kɛ jɛ NDA, Nuer Development Association, kiɛ di cɔl ma Nuɔri diaal. La cɔal kɛ Nuer Limat Mahabar kɛ thok bunyni kɛ organization kua jɛ form kɛ Ethiopia. Mɛn an cä background kɔn go̱r. Kɛ ɣän ba ben thiec ni ɣän gua̱a̱mɛ. Kɔn te kɔn kɛ organization. Kɛ 2018 cua nuŋ kä my attention ni wä di ben lät di kɔn luäk. Yɔ, bä tekɛ in case mi ci raan a yɔt kä bɛ dɔ̱ŋ da kɔn ti rɔp a math. But tha̱a̱ŋ na ci raan a ŋäc a wee ram mɔ tëëk mi lätdä dɔ̱ŋ di cɔl randomly kɛ yɔt la yɔt ikä kɛ jɛn wän. Then da tuɔk da ji̱ min interrupt. I'm not mad at cɛn thilɛ mi lo̱k thin ko cɛn a ba kä live video ni wän, so a lot of people dɔ̱ŋ da raan video da interrupt mi ci mi ci rɔ yar thin yɔ ko ci raan yɔt. Dɔ̱ŋ cɛ lun jɛ ko cɛ da ŋa̱c ta kä live, and then also ɛn man gan gat duel gɔrɔ. Dee duel gɔrɔ yar anything dee a tuɔk mi dee kɔn interrupt. Tɛ rɔni lɛ kɛn wa tuɔk yɔr yɛ ruac. Ruac dee bä jakä ja bɛ ta under 30 minute. Ko ciɛ mi dee lat kɛ cäŋ kɛl bɛ thuɔk kɛ liw. Ko ram mi go̱o̱r wä dee lɛ wä liŋ run cɛ liŋ dee cɛ dee wä gɔaa lɔŋ mi cɛ bär lɔŋ. So ba da̱a̱k gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Walɛ bä pa̱a̱t in nhiamdiɛn bä lat. Run bä pa̱a̱t in rɛwdɛ bä lat. Muɔlä bä pa̱a̱t in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä lat. Diɛ wä jɛ ba cu wä conclude. In bia conclusion in bia cu wä liŋ. Let me bring up topic in bä ruac thin. In walɛ. Dääk Nuer Development Association in te kä Gambela. Kɛnɛ Nuer Development Association in te kä US, min lät kä US in guamɛ. Bä ruac kä dääkdiɛn amäth. Yɔ la tak notification ti la cuny, so la kɛn waŋda, la kɛn a cover ni a thɔŋ mi cɛn a nɛ. But I will continue bä ŋuɔt kɛ mi bä mi lat bä lat. Ɛn bä lat ni dääkdiɛn ɛn walɛ introduction. Ɛ jɛn bä naŋ ni guam mi tɔt bä dääkdiɛn mi tɔt bä lat. Kä tëëkɛ correction ti tɔt bä thop. Then run bä wa in depth kɛ tëëkɛ thiec mi la thiec kɛ gaat tin te kä Gambela. Ɛn ɣöö financial report yio̱w tin thol kɛ kä Nuääri tin la laat Gambɛl, gaat Nuääri diaal tin la laat Gambɛl ti yio̱w ti la thol kɛ ni run. Lɛ yɛn ka lel ŋu kɛ ɣöö tin lät yɛn kɛ ca kɛ nɛn. Ca dee yar mä. Tëëkɛ thiec mi ca thiec kɛ kɔr kɛ pay warɛw. Dhɔl tin ci rɔɔdiɛn gɔr Gambela contemporary issues. Ci kɛn thiec thiec. Kä thiec ɛmɛ ci kɛn a wä thiec thiec kɛn ji̱ Gambɛl. Cu kɛn a wä gɔn thi̱n. Nɛy tëë gɔn thi̱n. Ku kɛn cikɛn lät kä organization kä Gambɛla amäni US. Ɛ nyɔk yio̱w tin thol kɛ kä laat Gambɛla radädiɛn dɔ̱ŋ thilɛ rial mi naŋ kɛ. Kä bɛ thiec ɛmɔ bɛ thiec. Radädiɛn dɔ̱ŋ kɛnɛ yiëëkä kiɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ yio̱o̱kä ti lätdä kɛ jɛn kɛ jiɛpdä. Kɛnɛ thilɛ duŋ Nuäärä mi cɛ la̱t kɛ kɛ. Kä bɛ thiec ɛmɔ bɛ thiec. Nɛy ti kɔn ti tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee thiec ɛmɔ thiec. Kɛ la̱a̱t Gambɛl gaat Nuääri ti la yio̱o̱kiɛn a thɔlkɛ every month. Bikɛ wä kä account duŋ Nuer Development Association. Nɛy tɔ dee kɛn thiec ɛmɔ dee kɛn thiec. Tëëkɛ warɛgak da̱ŋ dhieec kä Gambɛla. At this point in time, dee ruac thokdan ci kɔrɛ tɛn kɛ ruɔ̱n kiɛ cɛ ruɔ̱n bäl. Warɛgak da̱ŋ diɔ̱k kɛn bä yio̱o̱kiɛn kiɛ warɛgak da̱ŋ rɛw. Warɛgak ti ŋɔkiɛn ci kɛn yio̱o̱kiɛn ci kɛn kɛ pen. Kä ŋot a thol kɛn kɛ kä la̱a̱t naŋ kɛn kɛ ba ram mi kula kuäär warɛgak. Ɛ jɛn tekɛ responsibility ko bɛ yio̱w tɔ bɛ kɛ deposit kä account duŋ Nuer Development Association. Mi kɛnɛ kɛ deposit, then ŋot bä bi la̱a̱t tin thol kɛ yio̱o̱kiɛn bikɛ wä yio̱w ci kɛn wä kä dɔ̱ŋ kɛn yio̱w kɛn kɛn cop kä Nuer Development Association. Nɛ mɔ cɛ rɔ la̱a̱t, I can prove it. Kɛ cɛ statement cɛ nɛn. Warɛgak tin bä yio̱o̱kiɛn kɛ 2023 cɛ statement cɛ nɛn. Mɛn ɣöö mi lɛ kɛn bä kɛn diaal dɔ̱ŋ dee yio̱w ti close to 2 million dee kɛn ben. Ala ruac mɔ cɛ liŋ pan tëëkɛ guam ca wä lat thi̱n kä live video. And I knew that tëëkɛ ram mi ci nɛ discuss ko a lot of people. Thɛr ram mi ŋäc jɛ ɣöö i̱ account duŋ Nuer Development Association ni kɛ yio̱w di la wä rɛy tɔn except ni tin te rɛy tin lat kɛ maktab. Na tëë ram mi ci nɛ kɔn discuss and I know why. Ca bä cop raar kɛ jɛ ko lat ɣän. I'll take full responsibility for that. But kɛ yio̱w ti jɔc. Itäŋ warɛgak tëëkɛ thukni da̱a̱m wäl ti ca jɔr buny. Ti la yio̱w ŋun every month. Thuk kɛl, I think ni tëëkɛ between 150 a wä kä 200. Ka nööt kulɛ naŋ when I went to visit. Yio̱w tɔ bakɛ wä nyɔk mat kɛ yio̱w lani ji̱ Itaŋ bakɛ nööŋ kä Gambɛla. Bakɛ wä mat kɛ yio̱w lani ji̱ warada in lot area mɔ jɛ. Then bakɛ nööŋ kä muktab kä Gambɛla. Sometime nɛy tin la̱t tin tekɛ muksuliya kä wä bikɛ yio̱w tɔ bi kɛn kɛ thol. Ci yio̱w ci kɛn a cop kä maktab kɛn diaal. A la ruac ɛmɛ, ruac jɛ a la ram mi te rɛy system. Duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ yio̱w raar, duɔ̱ɔ̱p in wä kɛ yio̱w rɛc. Ca tekɛ ŋäc thi̱n. Ruac a la ram mi ŋa̱c ɛmɛ latdä ciën paam ni jɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ la yio̱w thɔl kɛ kä kuäcä min ca wä lɛl kɛ. No, I know. Mi nhiam kä my topic, kɔn ti nɛy kɛ dääk kɛ ji̱ US. My first point in bä lat kɛ nhiam, point nhiam. Ji̱ US kɛnɛ ji̱ Gambɛl ti nɛy kɛ dääk. Kɔn cikɛ kɔn laat kumɛ ti kunɛ yio̱w la thop every month ti käm nɛy kɛ Nuäär li Maath Maibär. Nuäär li Maath Maibär kä Ethiopia ɛ members based organization. A non-governmental, a non-political organization. Duundɛ ɣöö jɛn run kɛ jɛ ɛ nɛy ti la politician ti dɔ̱ŋ te ran kɛ post kä kumä, tëëkɛ lat kä kumä, kä bɛ ben ɛ kuäär kä Nuer Development Association. Question ɔ mëëdan cɛ raise. If it is a non-political organization, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ben dee läni ji̱ kumä thi̱n. Ca luɔc, mëë ca luɔc rɛy duɔl, and then ca päl. Cien mi lani luɔc ca luɔc kɛ jɛ. Min dɔ̱diɛn, a members based organization la ja muɔc kɛ yio̱w a member ɛ cäŋ cikɛ la̱a̱t kärɔ̱diɛn, cikɛ la̱a̱t kärɔ̱diɛn dee yio̱w kuëŋ kä organization tɔ̱nä, cikɛ la̱a̱t kɛ mɛl kärɔ̱. Any ram mi individual person deri yio̱w ku deri kɛ la̱th rɛc every month ki every year. Jɛn bi organization bi kulɛ function, bi kulɛ tekɛ budget because ca lɛl la a members based organization. I believe that the organization ni mi kua to thilɛ fundraising mi ci kɛnɛ mi kap raar kɛn ji̱ Gambɛl i̱ bi ni fundraising latdan walɛ bakɛ yio̱w thol kɛnɛ, I don't recall. Kä mi tëë thi̱n, somebody correct me. Kuacä jɛ. Duundɛ ɣöö they can do that la lɛl kɛ bä. Once a year dee kɛn fundraising, dee kɛn launch kä Gambɛla. Dee kɛn yio̱w thol. Bakɛ kɛ wä lɛn ɛmɛnɛ. The only yio̱w ti ca thol cä ben ŋa̱c mëëdan. Mëë ci nɛ ben decide, ci nɛ ben nyuuth ɛn ɣöö New Land canɛ car kɛ canɛ kɛ rɛt, canɛ survey dɛ canɛ jɛ la̱t as a guide wec. Ca yio̱w thol kä Gambɛla, kä ji̱ Gambɛla ni. Kä nɛy tɔ̱ mëëdan thol kɛn yio̱w willing lɛn raan ciɛ duundɛ ŋun ci suffer cum ni kɛ kɛ rɔ̱diɛn, volunteer ci kɛn yio̱w thol willingly kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bi la̱t ɛmɔ bi pɛn thi̱n bɛ wä gua̱a̱tɛ. Bi nɛy kɛ kulɛ ben support kɔn nɛy ti. But initially tuɔɔk ɛ nɛy kɔn nɛy ti tekä diaspora gua̱a̱m. Why tuɔɔk jɛ thi̱n ɔ dɔ̱ŋ ba Nuäär develop, ba cari ba kä la̱t. Car ɛmɔ jiɛn ɛ kɛn ɛ gua̱a̱m ɛn. Ɛn kucɛ discuss kɔn ram kɛl. But ci kɛn ɛ tuɔɔk ɛ määth kɛ nhiam kɛ tam ti wut ɛ lä kuat ti kɛ Gambɛla. Ci kɛn ɛ dee ɣɔn ɛ dee kɛn lat, but kɛn ɛ kulɛ pɛn thi̱n. A ka̱n ca ŋa̱cni jɛ, then cu nɛ ben nyɔk ɛ pick up. Anyway, guɔmɔ bä kulɛ wä thi̱n run. Today, yɛn i̱ ti kɔn tin thop yio̱w. Tin lath yio̱w kä Nuer Development Association, wä bia thiec ɛmɔ bia thiec. It would have been good along wä mi thiec yɛn. Ko yɛn i̱ ti kɔn la ji̱ warɛ ra ti ŋäc yɛn ɛ bä yio̱w kɔn. I believe you tin kän ŋuɔk, ɛ Makuei warada ŋuɔt yio̱w kɛn jäl kɛ. Akoba warada kän yio̱w kɛ ben kɛ guam bar. And I know that ɛ wä thol kɛn kɛ. Nɛy ti kɔn in thop yio̱w dee yɛn warɛga gɔ̱r, dee yɛn thiec, dee yɛn kɛ lua̱ŋ. Wä dee yɛn thiec wä yio̱w wä kɛ ni mi thilɛ mi lat kɛ mi nɛn yɛn a community in ca kulɛ form i̱ bɛ rik Nuääri bɛ kä guic. Kɛ jɛn purpose of Nuer Development Association. So dee yɛn thiec ɛmɔ, dee yɛn thiec, dee yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ thiec. Duundɛ mi thiec yɛn ɛ, yɛn i̱ tin ci ri jek i̱ dɔŋ ɛ Nuer Development ti yɛn kɛ right kä wä bia thiec yio̱w tɔ ca kɛ la̱th ni kɛ, even though ɛ ji̱n gat wec kä ti kɛ luaŋ wä dee rial wä dee rɛ wä thi̱n. Kä ci thiec ɛmɔ ciɛ wä thiec. Lam ni ka dääk. Dääk ni America kɛnɛ US, kä, I mean, kɛnɛ Gambɛla. Ni di kɔn te kä US ŋuamɛ ko organization kä US ŋuamɛ ca register. It is a 501(c)(3) compliance. Mi cakɛ yio̱w thol in gua̱a̱mɛ ci ni fundraising cakɛ jɛ la̱t. Lɛnɛ a register, lɛnɛ a report. Tëëkɛ mi cɔal charity registration. If mi tëëk mi nan mi run non-profit jɛn it raar tin run raar non-profit. Ŋäci jɛ, you know what I'm talking about. Organization mi ca license mi tekɛ document kä kumä. It is an organization obligation and will be formed is a EZ990 kiɛ E99 kiɛ N990 bi yik file every year. Kɛ wä yio̱w tin kɔn tin ci thol a year, yio̱w tin ca donate kä organization a year. Bi lar kumɛ pekɛ mɛ ca donate, cakɛ fundraising lat kɛ cäŋ mɛnɛ, cakɛ yio̱w ti cakɛ jek. Project ɛ thol ni yio̱w tɔni kɛ jɛ, ci ni pekɛ mɛ cɛ wä thin. Kä US in guamɛ, 20% of all donated money la wäkɛ kä administration duŋ office kä. Dee computer kɔk thin, dee light bill dee yuɔr piny thin mi dee yɛn kɛ office, dee galam dee kɔk thin, dee note pen dee kɛ kɔk thin nyin conference, dee cell phone in use ram in kula director in lät thin, dee kɔk thin, dee ram in la director dee pay thin. That is 20%. 80% bikɛ yik wä kä program. Kä program ni organization ni kɛn diaal. Ram mi run non-profit ŋäcɛ mi latdä. Ɛn cä latdä run non-profit for past 20 years. Not just Nuer Development Association, ɛmɛni la̱tkä. Gua̱th la̱tdä thin, I work a lot social work through non-profit social worker. So ŋa̱cä jɛ, at least ŋa̱cä mi tɔt. Tɔŋ cien bi claim ni kɛɛliw, but I know ɛn area mi ci ti thin kɛ run ti ŋuan, I'm pretty sure dee ti jɔk dɛ ŋa̱c sɛ mani rɛydɛ. Pɛrɛ mi ji̱n lawyer. Dee raan thiec off the back a question kä dee riɛ loc because you are licensed lawyer, dee raan loc. Nɔŋ ŋuɔ̱t dee wä dee riɛ loc. Cɛ rɛ kɛ wä mi thilɛ license. Kiɛ mi ka̱n a authorize wä bä marriage council bä thup. Jɛn a da thup. Jɛn yɛ da wä council. It can be done by a pastor kiɛ ram mi la marriage counselor. Ala lɛ da̱a̱ŋ ni kɛ kɔn Nuäri. Canɛ ben guam kä America kɔn ci kɔn cop canɛ ŋɔa ŋa̱c thiec kɔn anything. Mi dɔ̱ŋ thilɛ ran luaŋ. Ba nɛy din kulɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ US in guamɛ. Tëëkɛ thiec mi cua wä thiec mɛ kua ciötdä lɛ wä mat thi̱n nɛy tëë dee thiec ji̱ US. And I'm sure ji̱ US, they know that in thiec ɛmɔ bä. Mi ci raan ɛ thiec cɛ warɛga gua̱r IRS ɛ wä mëë la Nuer Development Association kä America guamɛ ci nɛy fundraising lat kɛ 2023 kɛ 2022 yio̱w tɔ kui̱ nɛy mëë ca lɛl kɛ. Dɔ̱ŋ dee yi wä nyuɔth document ni kɛ dee yi wä jiök ca file. Project ca lat. Pek ci wä thi̱n jɛ nɛn. Pek ci wä kä expenses jɛ nɛn. Kɛ wä ca file. There's nothing you can do. Thilɛ mi di lɛl. Ci nyukur da̱ŋ ŋap ciɛ da̱ŋ naŋ a kɔt thilɛ mi di lɛl because nyukur take a responsibility. Kam de kɛnɛ kumɛ ni wä mi cɛ rial kan kä ji̱ ram mɔ mi ci donate kä organization. Project in ci wä lat bi pek in ci wä kä project puc bi nyuɔth kumɛ, bi pek in an ci wä kä administration bi nyuɔth kumɛ. Bi pek in ci duɔth thin bi nyuɔth kumɛ. Usually you have to show zero at least bi nyuɔth wä 80% kɛ liw cɛ wä kä project. Jɛn wee lat kɛ ŋuak. So yɛn ji̱ Gambɛl yɛn iri kɔn ti ruac. Kɛ pay wä rɛw mi cia pecɛ ni cɔali Gambɛla Nuɔr, Gambɛla contemporary issue mi cɛ wä gua̱a̱r. Cɛ wä mat thin. Cɛ thiec ni kɛ wä dee yɛn a correct. Ɛn ci lɔcdä tɛth, thank you, kɛ wä cia correction cia wä lat kä ci yɛn apologize. Thilɛ mi dee la lat kɛ nɔŋ cieŋ. Jɛn ɛ kan bɛ raar kɛ jɛ bä yɛ ben condemn because dee yɛ condemn. Kä dee yɛ lat kɛ wä ŋa̱c yɛ. But kɛ ɣöö ci yɛn a ŋa̱c ɣöö cia duer duer. Ci yɛn a correct. Ci lɔcdä tɛth jɛn ɛ bit kɛ ɣä. But it was wrong in the first place. Duundɛ ɣöö ram ɛ käm yɛ information ni ŋa̱c ɛ jɛ. Ŋi̱c ji̱ rɔɔdu ji̱n ŋa̱a̱m ɛ thop information ni mɛ wä lar ɣöö dɔ̱ŋ ba warɛgak mɔ ba wä gɔ̱r kä ba ciötdä ba wä gɔ̱n thi̱n. Ŋi̱c ji̱ rɔɔdu ji̱n ŋa̱a̱m. And I want you to know that ɣöö ŋa̱c ɛ ji̱ bä too. Don't know why. Ŋäcɛ ji̱. So ɛn ji̱n dääk dan ɛmɔ kɔn gua̱a̱mɛ. Cakɛ rɔɔdɛ register as a charity organization. Dee nɛy la̱t ni fundraising ni a year. At least once dee nɛy fundraising kɛl dee nɛy la̱t a year according to ŋuɔ̱t. Ɛ nyɔk dee nɛy apply kɛ grant. Mi tëëkɛ area mi ci nɛy study tëëkɛ riɛk pi̱i̱ni kä village. Kä riɛk ɛmɔ dɔ̱ŋ ka̱n a deal a World Food Program kiɛ any other organization ti tekä grant kä Ethiopia mi kɛn kɛn a deal because we are the indigenous kiɛ dan yɛn rɔ cɔl indigenous kɛ yɛn ɛ kɔn la ji̱ wec organization dun te yɛn raar kiɛ te yɛn rɛy thɔŋ mi luäk yɛn ɛ kun tëëkɛ area an ti ci liŋ di̱n ci kɛn bi cop thi̱n. So dee yɛn la rɔ kɔn bakɛ cop thi̱n. Gua̱th tɔ̱. So dee yɛn grant dee yɛn jek. Mi cia qualify dee yɛn yot dee yɛn kɛ collect. Dee yɛn lat ɛmɛ dee yɛn ɛ wä lat. So jɛn dee nɛ lat ɛn guamɛ kä US. We can do fundraising. We can also apply for grant. Mi cakɛ kɛ jek dee nɛ lat wä nɛ lat dee nɛ lat. Iyɔ kɛn yio̱w tɔ dee 20% dee rɛ wä kä administration thin. Ɛ jɛn wee lat kɛ non-profit. Mi cakɛ yio̱w thol guamɛ kä Nuääri tëëkɛ project mi wa lat ɛn project mɔ ja ba yiëk lat. Kɛ ɣöö mi ka̱n a lat ɛ puc there will be a way la tëëkɛ proof mi la ja nyuɔth ɣöö duɔ̱ɔ̱r ka̱n a lat. Ciɛ mëë cakɛ yio̱w ti 50,000 mëë cakɛ raise kɛ between for tokɛ ni kɛ 2022 wä kɛ 2023 yio̱w ti cakɛ raise ba New Land Road project ba lat. Cakɛ jɛ lat. Mi ti kɛ question wër kä ala organization tëëkɛ website ca la nhial guamɔ. Tëëkɛ website, you can click the link bikɛ jek thin kɛn tin cakɔ lat thin. Ruacɛ kɛ kɔkɔn ji̱ US guamɛ. Project ɛ ci nɛ lat duŋ road, project ɛ ci nɛ lat. Yio̱w tëë cakɛ raise, cakɛ report kä IRS. And also proof ni picture diaal. Tin nyuuthɛ ca dup ti jɛ naŋ diɔk wi̱diɛn diɔk ca kɛ rɛt kä Gambɛlɛ. Ca kɛ cɛ report mɛ kɛ loc dee yɛ jɛ kä website. Ma din dial kɛ jɛn duɔp ni ŋuan kɛ duɔp yɛn a cɔl i̱ 40 meter. Ɛ jɛn duɔp ɛ tuɔŋ nɛɛn ɛ lat kɛ nhiam. Then cua dup tin kulɛ wä kulɛ kualɛ cɔl i̱ ውስጥ ለመንገድ cua kɛ kulɛ ben rɛt tin kulɛ a yiɛth ɛ jɔɔ car mi di̱i̱t. So cakɛ yio̱w tɔ cakɛ kɛ la̱th thi̱n. Ram mi kɛn ɛmɛ liŋ kiɛ ram mi kui̱cɛ ɛ jɛn ci liŋ. At least $50,000 ci ni kɛ raise. Kä cakɛ yio̱w tɔ cakɛ kɛ la̱th lät. Ji̱ Gambɛl yio̱w ti la kɛn ka thol every month ti close to 2 million. Ɛn ɣöö ci kɛn kɛ lɛl ŋu thiecä ma cɛ nɛ go̱r. Ca dee wa cuɔp kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ nɛ go̱r. Muk te min te Gambɛl ci ruan nyɛ ko̱r. Kä ci ruan Doctor Gatbɛl ci ruan nɛ kɔn nɛ te lät project ɛn guamɛ ci kɔn te thin tɔni. Ca pɛy. Ci ɛn director ci thilɛ mi man nɛ kɛ jɛ. Mi thiec yɛn ji̱ Gambɛl a ba pek kɛ ji̱ Gambɛl. Cuarɛ ja ba bɛ tekɛ ji̱ US i̱ te Nuer Development Association in the US kɔn guamɛ läni nɛ as a luaak. Ko ci nɛ nɔ ko bakɛ Nuɔri bakɛ lɛ tikä. Ci raan rial a thop rial gan kɛ. Ɛn ram mi ku duɔl a run 20% ti nɔŋ dee office ku la run kɛ kɛ. Ɛn office la run a jɛ online, it's an online office. Ko tëë kɛ website, everything. Lat kɛ kɛ my own computer. This is my own laptop. Organization kɛn a kɔk a computer. Run a kɛ kɛ nyin kä, run a kɛ kɛ phone da. Ti kɔa kɛ my own money. Cä wä kä Ethiopia ni kä rɛw. La jal a yiokä. Ta kɛ proof diɛn. Mi tɛmɛ ticket bä tɛm kɛ my own personal account. The only ticket mi cu nɛ bän tɛmɛ ci nɛ bän ŋa̱c jɛ wä lat rɛ bä rɔɔdɛ. Ɛ what 2023. Ɛ kua mi kunɛ lat lɛ wä finalize. Yio̱w ti $1,400 cua ticket dee cua tɛm. Puɔ̱nydɛ organization wä i̱ bi tik kiɛ bi tekɛ document ni. Cɛ ŋa naŋ yio̱w ti more than $2,000 la dɛn. Website la dɛn a mi mi cɛt kɛ ɛn tɛmɛ. Ɛ lɛ yio̱w ka pɛyɔ. Tuɔɔk jɛ ni mëë thilɛ organization yio̱w, ɛmɛni mëë bi cɛ ben tekɛ yio̱w, ci organization cɛ part ɛ luäŋ, cɛ bi luäŋ. Ɛmɛni mi ci lät kɛ bä cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ kan mɛ apply for grant. Kɛnɛ grant kɛnɛ kɛ mi thiec. La nɛ ci nɛ cu design project, ci nɛ cu go̱r bakɛ project ma bakɛ jɛ lat. Ca cu fund ɛ Nuääri nɛ dee ci nhɔk ɣöö ba lat na ba lat kɛ ɣöö tëëkɛ nɛ di ci lo̱ckiɛn dɔ̱ŋ wi̱cɛ mi ɣöö nɛ dhɔrun ji̱k la ti kä puc. Ci nɛ lat ma cakɛ jɛ lat kɛ yio̱o̱k ɔ our own pocket ni kɔ. List diɛn kɛ liw ja̱a̱n thi̱n, expenses ni kiɛn diaal, everything ca kɛ report kä IRS ti kɛn thi̱n kɛn diaal kɛnɛ yɛ guɔ̱mɛ. Ram mi go̱o̱rɛ derɛ kɛ jek. But mi thiec cu thiec. Kɔ I don't owe you any explanation. Ji̱n mi ji̱n la̱t kumä kä Gambɛla. A lät in Nuääri kä kɛ ɣöö ji̱n la̱t kumä Gambɛla. Pɛy kɛ ji̱ kumɛ Gambɛla. Kɛ ɣöö ci nhɔk bi wec bi ɛ la̱t kä. Ɛn la̱t a guamɛ thilɛ kumɛ Gambɛla mi la̱t kɛ jɛ. Mɛn ram mi ci yio̱w dɔɔni cieŋ mi lɛnɛ lat dee lɛnɛ thilɛ kumɛ Gambɛla mi thilɛ kɛ yio̱w kɛ ti lɛt kä company dɛ, and then cɛ nhɔk bɛ Nuääri bɛ kɛ lɛt kä. Mɛn lɛ diaal tin lat kɛ ɛn Nuääri tin te kä diaspora guamɛ. Nhɔk raan jɛ jɛn wä bɛ dhɔr yɛn bɛ lɛt kä bɛ yio̱w kɛ bɛ kɛ thup. Ca kɛ wä käp kɛ tit kä ciɛkdɛ kiɛ kä yio̱w kɛ la jek kɛ pay wa kä wä ba 22% ba wä muk thin lät yɛn a Gambɛla ci nɛ lɛl guamɛ. We are charity registered organization. We're not member based organization. Kanɛ register i̱ ba yio̱w collect kä member every month. We didn't do that. Go take a lot of paperwork and the lot time kɛ. Ca go̱r wä cɛn a bi lɛl la mi kuacɛ register. Wi̱c in guamɛ kɛ ɣöö ram mi ca kam sulɛ biɛ wä register. Ca lat kɛ yio̱w kä everything ca lat kɛ my own expense. Ca wä ŋa̱c wä wacɛ wä lɛl la member based organization. Biɛn busy trying to collect membership money every month. I don't have time for that. So we register as a charity organization. We can do once a year fundraising, we take a project mi lɛnɛ. We can also apply for grant, we take a project mi go̱o̱r nɛ bakɛ wä lat. That's it. Thilɛ yio̱w ti kɔn thilɛ rial mi kunɛ collect kɛ na every month. And mi ci bɛ rɛc kä nhɔk jɛ. You want to be a permanent member, deri yio̱w yuɔr piny once. Once. Kaŋ di 120 deri yuɔr piny kä kɛɛl di bɛ rɛc ala member. That's it. But thilɛ yio̱w ti ba thiek kɛ ji̱ every month. You know, mi wa fundraising wala di yɔ tëëk mi go̱o̱r kɛ, then i̱ mal cop yɛn i̱ ti kɔn ti la member i̱ duɔrä. Yɛn ji̱ Gambɛla mi käpin takä Gambɛla mɛn kua yio̱w kɔn collect every month yɛn laat Gambɛla. That is because it's a member-based organization. And ti kɛ right kä ɣöö deri thiec ɛ ɣöö yio̱w cikɛ wä ni kä. Because it's a member-based, yio̱w tin thuɔl kä every month. Tin wä kä muktab kä Nuer Development Association kä Gambɛla. Ti kɛ right ɣöö deri thiec ɣöö yio̱w tɔ̱ cikɛ wä ni kä. Ki lɛl kɛ kä ŋu. In Ethiopia ca wä lɛn ɛ wä 15%. In fact, kä ro̱l bui̱n kulɛ kuɛ alɔŋ 15% bikɛ wä kä muktab administration expense. Ba manager pay thin. Kulɛ yɛn a cɔl manager thɔŋ mi. Kiɛ sira askɛc ram nan kulat jawɔ kä muktab. Yio̱w tɔ ba pay thin kä ba expenses muktab diaal ba kä pay thin. But 85% wä kɛn kä program. Mëë nan ca ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱ Gambɛl cikɛ tɛth kɛ kal mi wa dee muktab dee wä thin kä ber ber sat. A pekɛ cɛ kulɛ naŋ kan a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ciɛ latdä. Question ni yɛn a thiec yɛn gaat Gambɛl mɛn ɛn ba ku thiec kɛ kɔn diaal go̱o̱r kɔn. Kɔn ji̱ US ɛn guam mëë cakɛ UD 50,000 mëë cakɛ kɛ raise. Ci at least 45 ci wä kä Gambɛl. Yio̱w tëë ci wä kä Gambɛl tëë ci wä rɛy lat dee ca wä lat, lat cuɛ cuɔ̱ŋ kɛ pay wäl kɛl kɛ 2023. Kɛ ɣöö ci nɛ ben design wä bi na ben kä America ŋuamɛ lat dee la trip ɛ kualɛ ben kap cuɔ̱ŋ. Lot ɔ mëë ca ben, mëë ci trip mëë ca ben pak ci nɛ yio̱w lose, we lost close to $5,000 ti cakɛ hotel jur kɛ kɛ yio̱w te den jal kulɛ ben nyur kɛ kɛ. For at least 3 days, then a program de lat, the fundraising de lat, then a yio̱w den a kulɛ jack back. We didn't get that money back because ca jal ca wä pak. Ɛ duar cɔal par. Jal dee ben ni dee ben ni cuɛ ben pak. Cu nɛ yio̱w lose. Loss mɔ ci nɛ report pretty much. Luɔt ɣöö lät tɔ̱tɔ̱ni gua̱a̱th ci lat cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Yio̱w ti bäl 500,000 birr. Kɛ ɣöö bä kulɛ ruac thi̱n run. Go̱o̱r gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n kä yɛn ji̱ muktab in ta̱a̱ Gambɛla. I swear to God, ci kɔn bi loc lät kɛɛl kä thil mi banɛ nyɔk lät ni kɛɛl. Mi kän yɛn a nyuɔth zir zir. Report mi very clear. Yio̱w tëë cä thol guamɛ tëë cä jakä yɛ. Kɛ ta̱a̱ kɛ document ni kiɛn diaal ci kɔn ruac baaŋ kɛ lɛp. I have documentation, everything cakɛ documented. Kɛ ɣän la ka jago. Ta̱a̱ kɛ receipt ni. Expenses ni diaal ŋa̱cä kɛ. Mëë lät kɔn caari. Wä jiäkɛ cia kä tok. Kä wakɛ jiäkɛ cia kä thuk. I need report. Report mɛ ca thi̱n kɛ 2023 mɛ mi ce̱tkɛn tämɛ ka̱n nööŋ. So question la gaat Gambɛla thiec yio̱w cikɛ wäni kä. I have the same question. Mɛ nɛn bä tëëkä thiec the same question. Yes, ca caari ca kä la̱t cä kɛ nɛn. And that is the report in go̱o̱l in leader. I did that. But ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱ri mi ci duɔth. Koni tëë thɔl kɛ yio̱w wi̱c in gua̱a̱mɛ tëë luäk New Land. Irun tëëkɛ lan mi ci duɔth mi dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ länä. Mi ken ɛ kɛ jiök ɣöö lat ɛ ca lat pek ɛ ca jek yɛn ɛn pek ɛmɛ ca wä lät pek ɛmɛ känɛ wä lät. Guic yɛn ɛ ɣöö dee raan yuro ken nyɔk ɛ ŋun. So yɛn gaat Gambɛla ti la thiec question ɛmɔ go̱o̱r yɛn ɣöö yio̱w cikɛ wä ni kä. I do have the same question. Ɛ question ɛn kɔn diaal. Kɛ nhiam da̱a̱k ɛn ɣöö da̱a̱k da̱a̱k. Jɛn ɣöö kɔn we are charity organization. Ji̱ Gambɛla kɛ member based organization and they are non-political. Lätdɛ kä Ethiopia under Ethiopian government. Ca kä gua̱r piny bä kä bä go adragot ድርጅት kiɛ ድርጅቶች gua̱th la ka gua̱r kä piny thin takɛ kɛ license thin. Dee kɛ report yɛn dee kɛ la thop thin la kɛ la audit every year. Tekɛ kɛ internal audit kä tekɛ kɛ external audit. Thilɛ information tɔtɔ. Mëë cä thiec go̱o̱r report ca wee ba internal audit ba lat mɛ mi cɛ kɛn tɛmɛ it's not clear min cä jek yɔ cien lɛm ni kɔn pinyä. Duno kɔn la̱t na rɔ thuɔ̱k. Yio̱w ti kuëny ni kɛ teni nath teni gan. Ci tha̱a̱ŋ a rɔ dee wä enrich kɛ kɛ. Ci kɔn lät ɛ puc an a lat can ɛ lat. But I have question. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ wamɔ. Erun, I will talk about the project itself. Gat ɛn ɣöö question ilɛ yɛn a thiec amäni ɣän bä, I do have the same question. Kɛ kɔn ji̱ US ŋuamɛ cakɛ ku ŋua̱a̱ŋ. Kɛ thuɔl yio̱n ilɛ ni ya luɔth thɔŋ mi kä bia yɛ wä mismanage. That question go̱o̱rɛ jɛ. So hopefully one day bi kɔn lo̱c lät. Kua mi interrupt along kɛ telephone. So that is my part one. Ji̱ ram mi bi thiec mi nyɔk thiec run i̱ ji̱ kɛ inu ɛn di ɛ yio̱w cia kɛ la̱th ni kä. Larɛ ɛn di ɛ the main office in te kä Gambɛlɛ yio̱w tin yɛn ka thol every year cia kɛ la̱th ni kä. Do not add USA. We are donors kɛ kɔn luaak ni kɛn. Kɛ ɣän ŋa̱c ŋuɔ̱t wec ɛn guamɛ wec mi cieŋ thi̱n ci ŋuɔ̱t kɛ cikɛ dee kui̱c ni ɣöö i̱ bi fundraising i̱ bi kap raar wa yio̱w gɔ̱r. Kä na you have to be licensed. Go̱o̱rɛ jɛ bi yik tekɛ 501(c)(3). Not ɛ bi yio̱w kulɛ wä kɔlɛ kä na. But we do it anyway kɔn nuɔri wec ɛŋɔnɔ. Personally, as a Kuäär NDA organization ki NDA Nuer Development Association kä America ɛn guamɛ thilɛ fundraising mi ci nɛy lat for the past, since 2024 thilɛ mi cakɛ lat, 2025 thilɛ mi cakɛ lat. Kɛ ɣöö tɛkɛ information ni ti kän na clear kä Gambɛla thɔŋ mi jɛn guay wä lat ɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n lat ɛ mëë cuŋ ɛ ti nɛy kɛ yio̱w ti ci duɔth kä muktab. Either dee lat dee continue kiɛ ca kiɛ makanä continue bɛ jɛ. Mi duŋ kä ko̱ri bar kiɛ whatever that is there. Duŋ dee yio̱w tɔ dee kɛ ti thi̱n. Yɛn i̱ tëë la tëë tekɛ muksuliya tëë tek yɛ kɛ yɛn kɛ responsibility ɣöö kɛ yio̱w din tëë ci wä lät kɛ yio̱w ti ci tɔ̱tɔ̱ni ŋäc yɛn duɔl yɛ duɔl kɔn guay yɛ can a rual thi̱n mëë ci kɔn guac mëë ca gaak kɛ yɛ. Ɛn ɣöö yio̱w tha̱a̱ŋkiɛn ka nikä. Kɛ ɣöö yio̱w te lɛ yɛn ka lar mɛn mi ce̱tkɛ ɛn te mi kok yɛn a thi̱n lar yɛn ɛ. Yio̱w te ci duɔth yɛ pek ɛmɛn ɛ kä jɛn pek ɛ canɛ kulɛ gua̱c thi̱n. I need that. Ci yɛn dee wä ja̱a̱l kä cɛ ŋɛ kä thuk wä yɛn gua̱a̱r kä contemporary issue i̱ tëëkɛ mi ba ben thiec i̱ ko̱r tëëkɛ yio̱w ti ca thol kä thilɛ mi ca lat. Ca ri tëë ca lat ŋa̱c cikɛ lat kä yɛ. Ɛn di yɛ cɛ te kä Gambɛla for almost over 20 years. Ɛŋu ɛ kän yɛn mɛr tok bi yɛn New Land bi yɛn lat kä lɛ yɛn yio̱w thol every month kä kän yɛn lat. Ci car ma ci ban ben ŋän ɛ ci nɛ bä la lat cakɛ yɛ kam yio̱w. And now ŋa̱c ci yɛ kulɛ moc kɛ right. So yɛn ɛ tin thiec yio̱w la̱a̱n kä Gambɛlɛ, thiec ɛ yio̱w la̱a̱n separate. Kɔn te nɛy kɛ thiec dam mi ro̱ŋ kɛ nɛy. Cuarɛ bap. Ɛn ram mi wä gɔ̱a̱r cɛ go̱r bä ci rɔ nyɔk ɛ niɛn tëëkɛ mi gɔ̱a̱rɛ something to do tëë nyɔk go̱r ba thiec. Mi wa cɛ biɛt i̱ go̱r tëëkɛ ti la̱tdä. Ɛn la̱tdä kɛ yio̱w gan kä, wuɔ̱rɛ kɛ yio̱w gan kä. Mi cɛ jɛ kɛ lɛ ala biɛt i̱ thilɛ duŋ wär mi la la thil ram mi dee kok la̱tdä jɛ volunteer ilɛ thil ram mi kuŋ pay. So this is the reason why Nuɛri lose yɛ na kɛ jɛ. Cäŋ ci rɔɔdu jek bi na lat kä mi gɔaa ba jɛ wä attack kä ci mi gɔaa lat. Ti gɔw di kɛ lat di. Nɛ ba kɛl ka kä America guamɛ ti nuŋ kɛ NDA duŋ US. Dee na lät di. Ca ri jɛ naŋ diɛ wut ŋuan ti ca dup ti ca lip kä Gambɛlɛ. Ɛ tämɛ cia gɔw. Te ti luäŋ yɛn cuɔr kun mi kä biɛn kɛ tëëlɛ yɛ yɛth kam kälɛ. Dee na lät di. Last year cakɛ duel wal cakɛ jɛ cook. Surgical lightning machine or whatever. Naŋ ni ɣän. Dee na lät di. Kä te gua̱a̱m ɔ carɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä rɔɔdiɛn raar kɛ thi̱n ma bär. Ni media outlet dun in te kä Gambɛla yɛn ji̱ Gambɛla ci thɔɔl yɛn ɣöö bi yɛn ɛ nyuɔth ɣöö tëëkɛ lat mi ca lat ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ba wä lät ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nyuɔ̱ɔ̱ndun in tekɛ yɛ kä Gambɛla min thɔɔl yɛ rɔɔdun. Ɛn cäŋ lät kun gɔl lät yɛn kɛ ci yɛn kɛ nyuɔth ci kɛn jɔɔc. But cä ni bi pen ɣöö bakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ lät kä cäŋ ca ŋäc ŋäc Kuoth Nhial. Ram mi ci rial aŋun cɛ ŋäc yio̱w tëë thɔl kɛ April 12, 2024. Mëë ci kua̱r da̱r mëë cikɛ ben duel wal, mëë cikɛ ben wi̱c ɛn gua̱a̱m, mëë cikɛ nɛy ben thiec ɛ ben nɛy luɔk. Cuakɛ lät kɔ päl. Kä thilɛ ni program bakɛ fundraising bakɛ jɛ la̱t. Cu nɛy lät kɔ päl. Especially ɛn kɔn Doctor Gatbɛl cuakɛ lät kɔ päl. Cu nɛy fundraising mɔ cuakɛ jɛ la̱t. It was requested. Ci lar office kä nɛy. It was requested. Ca nɛy thiec ɛ go̱o̱r nɛy luäk cakɛ fundraising mɔ cakɛ jɛ la̱t. Ci nɛy yio̱w ti 8,000 cakɛ raise. Cua kɔt, cua machine mɔ ca wä thop duel wal, duel wal ŋäc yɛn. Tɔrɔni lat kɛ kɛ. Lät kɛ nɛy gua̱a̱mɛ kä America, cikɛ lät ji̱ Gambɛl. Dho̱ lät Gambɛl tekɛ kɛ lät kiɛn cikɛ lät. Fridge la riɛm kueŋ kɛ thi̱n kä ŋa̱t kä duel wal. Kɔk kɛ ji̱ Gambɛl. Wiaa thiec yio̱w kä. Blood bank, Gambɛla duel wal primary hospital, thilɛ blood bank. Kiɛ blood, whatever you call it, kä ŋa̱t kä medical term. Fridge, ila riɛm lath kɛ thi̱n mi tëëk kɛ ram mi ci riɛm de thuk ba kulɛ wä luäk kɛ jɛ. Kɔk kɛ Nuer Development Association. Ni ya na näk bä ni tëë ca tul tëë ca naŋ duel wal kä gym ɛ whatever. Kuɔt kä ji̱ Nuer Development Association. Ji̱ Gambɛl, lat ɛmɔ lät ɛ kɛn. Thank you. Ci ta̱a̱n lä cä ja bäl. Right la ra bɛr sometime. But jɛn point mɔ pek thin run project i̱ cakɔ lat. Yeah, I will bä right thin in depth. Cä wa tɔt tuk thin dun bä right thin in depth. Nyuɔth ni yɛ question yɛn a thiec, amani yɛn bä, I do have that question. Dun mi thiec yɛn a cuara nyac thin. Kɛ ɣän go̱o̱ri jɛ bä tuɔɔk report mɔ. Go̱o̱ri nɔ bä rɔɔdɛ wɛr kä yɛ. Ŋäc yɛn tin ci kɔn kä lat. Nyin gat lät kä muktab kä Gambɛla cɛn go̱o̱ri bä ciötkun kɛ ban ŋäc yɛn rɔɔdun ko lat kɔn kɛɛl. Wee yɛn ku yɛn yio̱w distribute kɛ jɛ kiɛ program lät yɛn kɛ ŋa̱c jɛ kɛ kɛn diaal. Please lar Nuɔr thuɔk. Website ca build ca lat is running. Ca yɛ jiök any program mi cia lat mi cia yio̱w kueŋ thi̱n kua jɛ report as kamɛ jɛ nɛy. Bakɛ jɛ bɛ la̱th kä website bi ram mi go̱o̱rɛ bɛ wä jek thi̱n. We do have a Facebook page duŋ organization. Any mi ca lat kɛɛliw la̱thɛ jɛ thi̱n ba ŋa̱c jɛ wä nɛ mɔ ca lat. Bi nɛy tin wä yɛ guic bi kɛn ɛ guic. Ɣän ɛmɛ ca lat ɛ ji̱ Nuer Development Association. Ɔ tëëkɛ duel gɔrä mi ca lat kä lar whatever. Ɛ ji̱ Nuer Development Association. Back in 2022, ci yɛn buɔ̱ŋni kɛnɛ pencil i̱ cia kɛ wä distribute. Ɛn ɛmɛ thiec yɛ wä ŋunä kä kɛn information tɔ cua wä lɛ ben kueŋ kä website. Until then, thilɛ mi dɔ̱ŋ yɛn inyɔk kämä. Kɛ pekɛ cia kɔŋ ni buɔ̱ŋni tëë kɔn kɛnɛ backpack ni kɛnɛ ersas ni kiɛ galam ni tëë ca ka̱m gaat. A go̱rɛ jɛ ba ŋa̱c jɛ ca pek ni ci wä. Kä kɛ duel gɔ̱rä da̱ŋ di. Yɛn lar ni a high school duŋ New Land. Information mɛ cakɛ jek, cakɛ la̱th kä website. Anything else mi dɔ̱ŋ cɛ jek. Dee na kulɛ jakä ja̱ bi kɛn a ŋa̱c di wä ŋu lat kɛ if we don't share. Kɛ wä non-profit organization. You not in it kɛ wä ben profit thin. Ci bi ni ri̱ny rɔɔdu ku tin ben cam thin bi ben luäŋ ni na tin ci nööŋ mi ci $10 mi ci kɛ jek bi $20 bi kɛ la̱th kä kut in kut kɛ ji̱ kiɛ whatever bi $8 bi kɛ wä kä min kukɛ lɛ wä thiec kɛ jɛ. That's it. Bi jɛ ni go̱o̱r kɛ nɛ kɔn, please. A ca mat kä tin riöp yɛn kɛ kä Gambɛla thɔŋ mi. Kɛ tëëkɛ nyin kä ti cia yar bä. Bi gua̱a̱th ben one day nyin kɛ bɛl kɔn bikɛ lɔar bɛ tekɛ kuäär mi nhɔk jɛ wä bɛ nuɔr bɛ kɛ lɛ tekɛ banɛ go̱o̱ny. Bi ruacdä pek in guɔm, ɛn nyɛ ko̱r mɛ diɛn, share it. Run banɛ jɛ continue. Kɛ second topic, I will talk about the project ɛ ci nɛ yɛ lat in depth. Pekɛ cä ŋa̱c ɛ ca spend thin, I will share it. Pekɛ cä ŋa̱c exactly i̱ tekɛ muktab kä Nuer Development Association in ŋa̱c ɛ la ɣän, I will share it. Pekɛ ca kamɛ jɛn mi ci duɔth mi kunɛ lɔ gua̱c thin ɔ. Mi kɛn ɛ rɔ nyɔk nyuur mɛ walɛ, I will share it. Ɛn thil duɔ̱r ram mi go̱o̱rä. Luäk nuɔ̱ɔ̱ri ca thar. Ma rat diɛn mi a thin mi a kɛn ruacni ci luäk nuɔ̱ɔ̱ri ca thar. Nyɔk ba yɛ wä jiök i̱ tëëkɛ yio̱w ti ci thol i̱ kä kuec kɛ min ci lɛl kɛ kä dɔ̱ŋ cɛ gul thar i̱ ci cɛ jiɛpdu clean. Don't do that. Ci ɛn politician. Ɛn go̱r bi na ta kaka kɛ ciötdä. Thilɛ kumä kuŋä pɛy. An luäk ni jɛ. An mandun kä yɛn all the young people ti ŋa̱c jɛ dee old enough wä dee yɛ dap. Mɛn ram mi ka̱n dap, you are my child. Kiɛ ram mi ciɛn cäŋ ciɛn dee luäŋ kɛ dap. Ciɛk dapɛ. Any wut. Doesn't matter ti run dee. As long as a ji̱n ciɛk, a ji̱n man nath. Mi ci Kuoth kam ɣöö bi yiey ku yiey mi ci Kuoth lath rɛy yieen ku bi na lät kä di na lät kä. Wec la lat kɛ ni jɛ kä gaat wec. Män tin ci la rual kä social media ni ciaŋ guam kɛ kui̱ wec ci kɛn nɔŋ ni rual ci kɛ yuaŋ. Ɛ ɣöö nhɔk kɛn wec. Ala wecdu ɛ jɛn guam kulɛ bi rɔ kulɛ identify. Kulɛ identify kɛ wecdu kɔn mi rɛ nɛ guam ɛ la ya cual kɛ dɔŋ mi ɛ ciɛn as my passport la kɛ jɛ Ethio American, South Sudanese American, Sudanese American. Ni wec bi guam bi thin ca rɔɔda thilɛ guam la wec thin ca woc. Ɛn raan kuɛ rɔ identify kɛ wecdä, ɛn raan kuɛ rɔ identify kɛ culture guam bi thin. So that's why jɛ la rual kɛ ni kɛ social media guam, especially ni la rual ni ciaŋ ci nhök diɛn kɛ rual. Ɛ ɣöö dhɔrun mi lo̱ny riɛm thin kä mi̱th guam ɛ tɛth lɔcdu. Thilɛ mi jek gaatku. Gat in ca dap ciek in cie ji̱ thɔŋ mi ti la wä ko̱o̱r kä li̱w ni ciaŋ ti nak kɛ bär every day. Dap ciek cɛrkɛ kɛ gaat ca dap tin guɔmɛ. Jɛn lɛ yiey kɔ la kɛn a bɛc jɛn la nɛ a kac thin kɛ jɛ wä bakɛ yɛ luäk. Kiɛ bakɛ yio̱k kɛ thop kiɛ nhök rɔlɔ. Ɛ nhök wec. Kɛ wec ba lɛ tikɛ mëë ca wä Gambɛl ca wä jɛ jal na kɛ kam käli. Jal na kɛ kam käli ni nɛy da̱ŋ rɛw ci kɛn guac. Jɛn ɛ ca go̱r, okay, why don't we do something different? Ca kɛ jɛ lat. Cɛ ɣööŋ at least dee motor jal, dee bajaj jal. Ɛ cäŋ ni min cia kulɔ thɔl. Yɛn kulɔ thɔl wä dee yɛn moc kɛ selective material la mun kua la kuŋ thin dee kulɔ dier thin at least dee car kulɔ jal gua. Cia cu lɔ thɔl ijɛ kɛ mi nan cia lar wä yio̱w tin töl kɛ ni duel mi di̱i̱t kɛ whatever gas naŋ yio̱w tin wan. Ci ni jiɔ bakɛ jɛ lat cakɛ jɛ lat. The part in kulɔ kuɛn jɛ lɔŋ yɛn cu lɔ thɔl. Nyɔŋ mi ci na ben kä federal thɔŋ mi ba report ben go̱r. La rik ni yɛn a yur yur wä yɛn a nyuɔth in ca report mi ter. I̱ ci nɛ lat kä ciɛ lät yɛn lät ji̱ diaspora. Nuɛri cuɔmɔ rɔɔdun lat ɛ wä ji̱ kä. So ci lɔcdä tɛth banɛ continue run. I will talk about the new land road project i̱ cakɔ lat. Bä clear information ba thip thin. Ram mi lo̱k jɛ, ram mi wecɛ wä lo̱k tëë mi gak thin. Ba dee jɛ nɔ bi bi dɔŋ. I owe anybody nothing. La du ram jäl kä. An mi cakɛ yio̱w thol in guamɛ nɛ a go̱o̱r ɣöö min ca kä thop kɛ jɛ, please latdɛ jɛ lath. Otherwise ci na ŋua̱a̱ŋ ca yio̱w nyɔk thol. But yɛn i̱ ti ruac thiec ji̱ Nuer development kä Gambela. Cuarɛ ciöt nyɔk mat thin. Thank you. Ɛn i̱ bia but kɛ mal ci lɔcdä tɛth. Finish. Oh God, how do you stop it?